A stagiunale hè a faccia nova chì vene in Corsica per travaglià l'estate. Si ricunnosce subitu, nanzu ùn l'avete mai vista. Qu'est-ce qu'il y a ? Tu veux ma photo ? Hè venuta chì, quì o menu, hà u sole, u mare è u paisaghju. Ah, c'est sûr, ça change de la Grande Motte, hein. S'è vo dubitavate, capiscerete subitu ch'ella ùn hè micca pezza à a Corsica. Ma s'ella hè quì, hè chì i Corsi ùn volenu micca fà ciò ch'ella face. Moi, j'attends la place au Conseil général. U prublema hè ch'ella ùn sà micca chì noi altri à tavulinu simu azezi. D'altronde, ùn capisce micca cumu si pò esse cusì azezu è lascià tanti pourboires. C'est bon, ça. I so soli amichi sò l'altri stagiunali cun quale passa e so serate à u mare à beie a birra calla. Ùn cunnosce micca troppu a Corsica, ùn cunnosce micca troppu e specialità corse. C'est un truc avec du brooch dedans. Infatti a stagiunale ùn cunnosce à nimu quì. Ouais, et sinon, en pinard, cousin, j'ai du fumiticole, du chaparral, du niellucciu. Cusì hè più praticu per u so patrone di piglià a carta in culu.